Herkese merhaba. YouTube vlogumuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Dağ keçileriyle birlikte. Bugün tekrardan dağ keçilerini bulmaya çalışacağız. Bugün tek değilim. 2 kişiyle daha geldim. Bölgeyi benden daha iyi bilen, bu bölgede nerede hayvan var, nerede yok onları daha iyi bilen 2 kişiyle. Şöyle bir manzaramız var. Şu anda aşağıdaki vadiye ineceğiz. Kanyondan birkaç çekim alacağız. Biraz bir saat 12 civarı falan şu anda. Akşam hayvanların mağaradan çıkma saatini falan bekleyeceğiz daha doğrusu. Şu an biraz da etrafı keşfedeceğiz. Doğal güzellikleri falan bulmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Hadi gidelim. Ne çıkaracağız? 3 tane. Şu an daha karşıda dağ keçilerini gördük. İlerideki taşınmaya çıkıp oradan birkaç çekim olmaya çalışacağız. Güzel çıktı, güzel. Tamam mı? Şimdi devam. Tamam bari. Hiç beklemediğimiz bir anda çıktı da. Video konuşuyorum. Çok güzel görüntüler aldık. Şu an tekrardan toparlandık. Yolumuza devam ediyoruz.
Baya böyle uçanlı kaçanlı, kayadan kayaya atlamalı, sürülü böyle kaya arasına saklanmalı çok güzel bir video oldu. Geri kalanını da çekmeye devam edeceğiz. Şu anda yolda devam ediyoruz. Bir öğlen molası vermeyi düşünüyoruz. Birkaç çay falan yapacağız. Tabii yemek videosu falan da gelebilir araya, bilmiyorum. Odun topluyoruz, ağaçları, kuru dallarını falan. Şöyle göstereyim ekibi. Şöyle bir manzarada çalışıyoruz. Karşınızda gördüğünüz dağlar Göl Dağı. Oranın sıra dağları. Doğa devam. Rehberimiz Niyazi Bey. Ağaç buluyoruz. Hadi abi yolumuzda var. Diğer rehberimiz Abdullah Bey. Kendisi bizim güvenliğimizden de sorumlu kişidir aynı zamanda. Kendi de odun başıma hediye kayda başladı hemen. Sen bunları al ben. Yolda bakacağım. Odun taşıyoruz. Daha demin yukarıdan gördüğümüz bir yer vardı. Drone'la çekim yaparken görmüştüm. Şu an oraya geldik. Şöyle güzel bir şelalemiz var. Odun topluyoruz. Şu anda ateş falan yakacağız. Öğlen yemeği için. Çok güzel bir arazi var. Daha aşağı daha büyük bir şelalemiz var. Şimdi drone görüntülerini oraya da göstereceğim size birazdan. Böyle inecek bir yer arıyorum. Evet, indim. Kar sularının erimesiyle oluşan bir şelalemiz. Kayıp düşmeden toprak, taşların üstü aşırı nemli ve aşırı kaygan, şu anda düşmemeye çalışıyorum. Çok güzel ya. Şöyle göstereyim, aşırı güzel bir ortamdayım şu anda. Sesim tam geliyor mu onu bile bilmiyorum çünkü suyun sesi aşırı kuvvetli. Daha aşağıda daha büyük bir şelalemiz var. Birazdan onu da göstereceğim size. Şu yan tarafta bir yerde bir ufak çıkıntı tarzında bir yer var. Dağın tam ortasında, yamaçta. Gayet güzel manzarası da var. Tam keçi beklemek için uygun bir bölge. Karşımızda çünkü tamamen açık bir bölge var ve geçiş noktaları olduğunu biliyoruz. Beklemeye devam edeceğiz orada. Eğer geçerlerse orada daha net bir görüntü alacağımızı düşünüyorum. Burada ufak bir çay molası yapacağız. Bakalım. Hadi yola devam. Ateşimizi yakmaya başladık. Lokasyonumuz burası. Şöyle ileri doğru devam eden bir yolumuz var. Gayet güzel. Daha önce de burada keçiler kalmış yani. İzleri de var burada. Manzara olarak da diyecek bir şeyimiz yok. Çok güzel bir manzara. Şurada böyle bir
mağaramız var. Burada kaldıklarını düşünüyoruz geceleri zaten. Hatta içeri doğru biraz gidelim. Güvercinler var içeride. Arkaya doğru bayağı uzanan bir yer. Şimdi konakladığımız yere geri döneceğim. Biraz bekleyeceğiz, biraz dinleneceğiz zaten. Şu andan sonra yapacağımız en büyük iş beklemek. Karşı lokasyonda bir şeyler görmeyi bekliyoruz. Hayvanların çünkü görmüşsünüz sürekli geçiş rotaları var karşıda. İstemsiz şekilde buradan geçmek zorundalar yani günlük olarak. Bakalım sabah biraz güzel görüntüler aldık. Daha kanyona baktığımız zaman daha aşağılarda güzel görüntüler alabildik. Bir iki tane kaçırmıştık, onları tam çekemedik. Fakat drone'un aşağı doğru gittiğim zaman daha büyük bir sürü görmüştüm. Onların çekimlerini aldık. Şu anda da buradayız. Biraz daha beklemeyi düşünüyoruz. Beklemeye devam. Hangi taş? Bak şuradaki taş. Ondan ait mezarı yapacağız. Ait. Ait. Ha, light. Seni gömelim. Kral mezarı olmuş. Benim vasiyetim ben o kayayı gömün. Ben gömmeyeyim. Kim gömürse gömsün. Vasiyeti bizlerdir. Ya. Bak bir köpeği bir götürdü. Sivas çiftliğine. Evet. Bunun babası rüyasında diye tam diye 7 kez diye mamut doğmuştu. Mamut doğmuş. He, rüyasında doğmuş ama babası. Sen niye bizi kaydın içine? Size bir video koyacağım abi. Bu muhabbet başka yerde bulunmaz. YouTube Türkiye hazır olsun. Ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Abi tabii.
Şu anda mola verdiğimiz yerden çıkıyoruz. Uzun bekleyişin ardından şu anda sabah çektiğimizin dışında başka bir video alamadık. Karşıya geçecek bir yer arıyorum şu anda. Şuradan çıkalım. Bugün 2 farklı lokasyonu gezdik. Çok güzel manzaralara denk geldim bugün. Yani dağ keçilerin peşine giderken işte bayağı kaliteli yerler gördüm diyebilirim. Bu su buradan geliyor bu şekilde. Aşağıda şelale oluşturuyor zaten. Videolarda gördünüz. Bakalım şimdi dönüş yoluna başlıyoruz. İleride yine bir şeyler görebilir miyiz? Zirveye doğru tekrar tırmanıyoruz. Az önce kanyonun yamacındaydık. Bakalım yola devam. Arkamız iyice doldu. Büyük ihtimal yağmur yağacak. O yüzden biraz erken eve kaçmaya karar verdik. Yani şu anlık zaten yeterince görüntü aldığımı düşünüyorum. Gayet güzel görüntüler aldım. Yani bugünlük yeteceğini düşünüyorum. Zaten saatte gecikmeye başladı. Bakalım zaten her yer bu şekilde çamur olmuş. Bayağı yürüyüş tozu oldu artık. Bahar daha gelmedi ama izlerini taşıyor yani yakında. Şu anda Şubat ayındayız. Ona rağmen etraf en azından hemen hemen her yerde kararmış, dağlar hariç. Sular dolarmış yine. Her yerden su çıkıyor. Etraf yeşermeye başlamış. Bugünlük bütün çekimlerimi bitirdim. Şu anda tamamen eve dönüş yoluna geçtik. Bayağı güzel yerden geçiyoruz. Böyle dediğim gibi her sulak. Çiçekler falan açmaya başlamış her yerde. Kar çiçeklerini göstereyim size. Her yer bembeyaz, pembe. Çok güzel ve her yerden su akıyor. Yani yaklaşık bir ay sonra tamamen bahar gelmiş olacak. Gördüğünüz arazinin tamamen yeşermiş olacak. Çok güzel ya. Videomu tamamen bitirdim şu anda. Bütün çekimlerimi yaptım. Her şey gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Güzel dağ keçilerini çektik. Güzel, onun haricinde doğal güzelliklerden de birkaç parça aldığımı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Bugün fazla gezemedik. Normalde bütün araziyi gezmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Fakat bugün daha çok sabit kalmayı ve geçiş noktalarında beklemeyi tercih ettik. Sabah ilk gittiğimizde bir şans eseri gördük birkaç tane. Onları tam görüntüyü alamadık. Fakat onların haricinde drone'la uçuş yaparken başka bir sürü kaçırdık. Daha büyük, daha güzel bir sürüydü. Onlardan biraz videolar aldık. Ben gayet güzel olduklarını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum.
Sağlıcakla kalın. Eve dönüş yolumuzda bu şekilde manzaralar görüyoruz.